Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia, salam penuh kasih sayang dari saya buat semua penonton setia Al-Hidayah. Semoga Allah tuntun hati kita untuk sentiasa ingat kepadanya. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Saudara, kenalkah kita seorang ahli ibadat yang jarang tidur sewaktu hayatnya? Seorang wanita yang kuat beribadah, warak dan zuhud pribadinya. Biarpun hidup di dunia nyata, namun hati beliau tetap teguh memegang akhirat. Beliau yang saya maksudkan adalah Muazzah Al-Adawiyah. Untuk kisah lebih lanjut mengenai tokoh ini, Ustaz Haryanto Rizal Luqman ada butirannya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa walah. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, dalam lipatan sejarah kita barangkali dapat melihat ramai di kalangan para sahabat, para tabi'in ataupun yang sesudah daripada para tabi'in dalam kehidupan mereka sehari-hari yang barangkali cocok untuk kita jadikan sebagai contoh atau suri teladan dalam kehidupan kita. Lebih-lebih lagi mereka ini daripada kalangan salafus soleh yang begitu tepat untuk dijadikan sebagai contoh dalam kehidupan kita menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan hari ini kita nak bercerita dengan salah seorang daripada tokoh yang barangkali jarang disebutkan, tetapi sebenarnya merupakan suatu tokoh yang cukup terkenal pada zamannya. Yang kita maksudkan pada hari ini ialah Muazzah binti Abdillah Al-Adawiyah. Muazzah binti Abdillah Al-Adawiyah ini dia juga dikenal dalam orang Arab ni. Biasanya dia ada nama-nama samaran dia, atau bukan nama samaran, nama yang dikenal, dipanggil sebagai Ummu Sahbah. Muazzah ini dia berasal daripada kota Basrah. Hari ini kita kata Iraq lah. Dan Muazzah berkahwin dengan Silah bin Asyam Al-Adawi Al-Basri, juga dipanggil sebagai Abu Sahbah. Muazzah Al-Adawiyah ini seperti mana yang disebut di dalam Syiar Alamin Nubala, disebutkan bahawa Muawiyah ini Muazzah ini termasuk daripada kalangan tabi'in, tetapi yang bukan sesudah sahabat, sesudah daripada tabi'in. Maknanya dia panggil tabi'in, dia istilah kita kata tabi'in. Begitu juga suaminya Silah Asyam Al-Adawi. Suatu yang menarik pada Muazzah Al-Adawiyah, dia terkenal dengan ketokohannya dalam bidang hadis. Ada diriwayatkan ataupun disebutkan oleh Ibnu Mu'in bahawa Muazzah Al-Adawiyah pernah berguru dengan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, Ummul Mukminin. Kalau dilihat pada kehidupan Muazzah Al-Adawiyah, disebutkan, direkodkan bahawa Muazzah Al-Adawiyah ini meninggal pada tahun 83 Hijrah, manakala Aisyah radhiyallahu anha Ummul Mukminin meninggal pada tahun 57 atau tahun 58 Hijrah menurut sebahagian pandangan. Jadi berarti memang ada kemungkinan bertemu di antara Muazzah Al-Adawiyah dan juga Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Maka sebab itu Muazzah Al-Adawiyah ini dikenal sebagai orang yang meriwayatkan hadis, dan tidak asing juga kerana Muazzah Al-Adawiyah ini atau suaminya yang disebut Silah Asyam Al-Adawi juga memang terkenal pada zaman itu sebagai orang yang meriwayatkan hadis. Sebab itu pada zaman tersebut Muazzah Al-Adawiyah ini dia sama ketokohannya dengan suaminya yang terkenal sebagai orang yang meriwayatkan hadis, sebagaimana disebut oleh para ulama
Antaranya Imam Hasan Al-Basri juga pernah berguru dengan suaminya. Begitu juga Sabit Al-Bunani juga pernah berguru dengan suaminya. Jadi menunjukkan bahawa ketokohan Mu'adzah Al-Adawiyah ini seiring dengan ketokohan suaminya yang juga terkenal dalam bidang hadis. Begitu juga disebutkan Mu'adzah Al-Adawiyah ini dalam keluarga yang salihah, yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, di mana mereka suami isteri dua-dua tokoh ini, khususnya Mu'adzah Al-Adawiyah yang kita sedang ceritakan, merupakan suami isteri yang sentiasa dihubungkan kehidupan mereka dengan hubungan cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan disebutkan oleh para ulama bahawa Mu'adzah ini hidup sebagai seorang ahlul ibadah dan ahlul zuhud, terkenal dengan sebagai ahlul ibadah dan ahlul zuhud. Begitu juga suami. Jadi begitu hebat bagaimana bukan hanya Mu'adzah Al-Adawiyah, tetapi suaminya, bahkan anak-anaknya juga terkenal sebagai anak-anak yang soleh, yang disebutkan juga dalam kisah Mu'adzah Al-Adawiyah ini. Sehingga menggambarkan bagaimana keluarga ini adalah keluarga yang dibina daripada hubungan yang mencintai Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun keluarga yang diikat dengan hubungan mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. Mu'adzah Al-Adawiyah pernah menyebutkan bahawa kalau suaminya solat pada waktu malam, dia tidak akan kembali ke tempat tidurnya melainkan dalam keadaan merangkak. Jadi bayangkan bagaimana kalau suaminya dalam keadaan begitu, dan Mu'adzah ini sendiri juga terkenal sebagai ahli ibadah, maka sudah tentu Mu'adzah juga beribadah dalam keadaan yang begitu, kita kata, tenggelam dengan keasyikan cintanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Para penonton sekalian, ingin untuk mengetahui lebih lanjut tentang Mu'adzah Al-Adawiyah ini, jangan ke mana-mana, tunggu saya selepas ini. Kata Imam Az-Zahabi ketika mana bercerita tentang Mu'adzah Al-Adawiyah, sampai kepada aku, kata Imam Zahabi, sampai kepada aku tentang cerita tentang Mu'adzah ini, bahawa Mu'adzah ini satu orang yang sentiasa menghidupkan waktu-waktu malamnya di sepanjang kehidupannya, sehingga ada suatu kata-kata daripada Mu'adzah yang masyhur dikaitkan dengan tokoh ini. Kata Mu'adzah, aku hairan dengan mata yang boleh terpejam pada waktu malam hari, padahal jiwa itu mengetahui bahawa betapa lamanya dia akan tidur di dalam kubur. Ini suatu kata-kata yang direkodkan oleh Imam Az-Zahabi, bagaimana menggambarkan Mu'adzah Al-Adawiyah ini satu tokoh yang begitu mencintai waktu atau saat-saat malamnya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan disebutkan oleh Ibn Hibban rahimahullah. Kata Ibn Hibban memberi penyaksian kepada Mu'adzah Al-Adawiyah, sesungguhnya Mu'adzah Al-Adawiyah ini adalah termasuk daripada kalangan ahlul ibadah. Al-Hakam bin Sinan Al-Bahili rahimahullah menceritakan bagaimana pembantu kepada Mu'adzah Al-Adawiyah menceritakan keadaan Mu'adzah Al-Adawiyah ketika mana hidup bersama-sama dengan Mu'adzah Al-Adawiyah di rumahnya. Kata pembantunya, ketika mana Mu'adzah Al-Adawiyah bangun di waktu malam untuk menghidupkan malam-malamnya dengan solat malam, dengan bacaan Al-Quran, kadang ketika Mu'adzah Al-Adawiyah mengantuk, kadang-kadang menyebabkan dia rasa tidak mampu untuk nak mengerjakan solat malam pada waktu itu. Mu'adzah Al-Adawiyah akan berusaha untuk supaya mengantuk itu tidak menguasai dirinya, sehingga kata pembantu Mu'adzah Al-Adawiyah,
kerap kali dilihat Mu'adzah Al-Adawiyah berulang-alik di rumahnya, berjalan mundar-mandir semata-mata untuk nak menghilangkan rasa mengantuk yang dirasainya. Sehingga kan kata Mu'adzah Al-Adawiyah, wahai diriku, kalaulah rasa mengantuk ini menghampirimu dan kalau sekiranya engkau kalah dan tertidur, nescaya tidurmu di kubur itu lebih panjang. Tetapi engkau tidak mengetahui apakah kebahagiaan atau kesedihan yang akan engkau rasakan ketika engkau berbaring semasa di perkuburan nanti. Itulah yang dilakukan oleh Mu'adzah Al-Adawiyah, kata pembantunya, sehinggalah ke waktu pagi, saat ketika mana dia merasa mengantuk untuk tertidur, dia akan mengatakan, barangkali malam ini adalah malam kematianku, sehingga dia tidak lagi tidur pada waktu malam. Dan ketika mana pada waktu siang, ketika itu dia akan mengatakan, barangkali inilah saat kematianku, sehingga dia tidak tidur pada waktu siang. Hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tatkala mana suaminya ketika itu syahid dalam satu peperangan, ramai orang datang ke rumah Mu'adzah, dan ketika mana Mu'adzah melihat orang perempuan yang ramai datang ke rumahnya, ketika itu Mu'adzah pun bersuara, wahai wanita-wanita sekalian, kalaulah kedatangan kalian untuk bertemu dengan aku pada hari ini adalah untuk menyatakan perasaan, mengucapkan takziah kalian pada diriku, maka silakan. Tetapi kalau kalian datang untuk bertemu dengan aku pada hari ini semata-mata untuk perkara yang lain daripada itu, atau untuk membuatku berasa sedih, maka kalian tinggalkanlah rumah aku ini. Bagaimana Mu'adzah Al-Adawiyah, walaupun dalam saat kesedihan yang melanda hebat di atas kematian suaminya, Mu'adzah Al-Adawiyah tetap rasa tenang dan sabar. Kerana apa? Kekuatan hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Para penonton sekalian, kalau kita meneliti kepada sejarah kehidupan Mu'adzah Al-Adawiyah ini, hakikatnya Mu'adzah Al-Adawiyah ini satu orang yang benar-benar telah meninggalkan kehidupan dunianya, bahkan kecintaannya sepenuhnya diletakkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan menggandakan, memperbanyakkan ibadahnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan kecintaannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dilihat oleh para ulama begitu bulat, sehingga seolah-olah tidak ada ruang-ruang yang lain untuk memasuki dalam jiwa segenap hati Mu'adzah Al-Adawiyah, khususnya perkara-perkara yang berkaitan dengan kehidupan duniawi ini. Begitulah bagaimana hebat tokoh ini, yang mudah-mudahan hari ini tokoh ini akan menjadi contoh sebagaimana yang disebut oleh para ulama terdahulu. Barang siapa yang ingin menjalani kehidupan sebagai ahlu ibadah dan ahlu zuhud, maka lihatlah kepada kehidupan Mu'adzah Al-Adawiyah. Para wanita sekalian, bila kita bercerita tentang Mu'adzah Al-Adawiyah ini, tidak lengkap hanya sekadar kita mengetahui kehebatannya, khususnya dalam soal ibadahnya, kesabarannya disebabkan hubungannya yang kuat dengan Allah SWT. Begitu juga dengan kejituan ilmunya. Tetapi kita nak mengambil pengajaran daripada kisah hidup Mu'adzah Al-Adawiyah. Walau bagaimanapun, kita kembali semula selepas ini dengan tips-tips dan pengajaran-pengajaran daripada kisah Mu'adzah Al-Adawiyah. Saudara, Nabi SAW bersabda, hendaklah kamu bersolat malam, sesungguhnya ia amalan orang yang soleh sebelum kamu, amalan yang mendekatkan kamu kepada Tuhanmu, penghapus kesalahan, pencegah dosa. Riwayat Muslim. Nantikan lagi cerita selanjutnya mengenai Mu'adzah Al-Adawiyah sebentar nanti.
Bertemu kembali dalam Al-Hidayah pada hari ini. Para penonton sekalian, tadi kita menceritakan tentang sejarah hidup Mu'adzah Al-Adawiyah. Saya kira para penonton mendengar tentang Mu'adzah Al-Adawiyah ini dan kita cukup merasakan bahawa Mu'adzah Al-Adawiyah ini satu tokoh yang begitu hebat. Masakan tidak hebat dalam soal ibadah, hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, bahkan kesan daripada ibadah itu juga hebat dalam dirinya. Bahkan kita sebutkan bahawa Mu'adzah Al-Adawiyah ini satu orang tokoh ilmuwan dengan bagaimana nukilan para ulama tentang bagaimana Mu'adzah mengambil ilmu daripada tokoh hebat Ummul Mukminin Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Para penonton sekalian, kita nak melihat sudut yang lain dalam konteks kehidupan kita hari ini. Apakah hari ini kalau Mu'adzah Al-Adawiyah barangkali kita katakan hidup dalam kehidupan kita hari ini, kita merasakan kita sudah ada persamaan dengan Mu'adzah Al-Adawiyah. Bagaimana ibadah kita? Bagaimana soal kesan daripada ibadah? Barangkali kita hebat dalam ibadah. Mungkin kita seperti Mu'adzah Al-Adawiyah bangun pada setiap malam. Tetapi apakah kesan daripada ibadah kita itu menyamai apa yang berlaku kepada Mu'adzah Al-Adawiyah? Bagaimana kesan daripada dia menghidupkan waktu-waktu malamnya? Mu'adzah Al-Adawiyah ketika ditimpa musibah yang berat, iaitu musibah kematian, Mu'adzah Al-Adawiyah begitu tenang, kesabarannya begitu jelas. Kalaulah ketika itu pada zaman tersebut terkenal dengan orang yang ketika mana menerima berita kematian melakukan niyahah ataupun meronta, meratap, merosakkan pakaian, berbeza dengan Mu'adzah Al-Adawiyah. Langsung tidak kelihatan pada susuk jiwa ini terkesan dengan kebiasaan yang berlaku pada orang-orang Arab ketika itu, hasil daripada bagaimana dia menghidupkan malam-malamnya bersama dengan Rabbnya, Tuhannya yang dicintai. Sebab itulah para penonton sekalian, mari kita mengambil untuk pengisian di dalam kehidupan kita sehari-hari, dalam perjalanan kita menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala, khususnya sebagai wanita hari ini yang menjadi tulang belakang kepada suami. Jadilah seperti Mu'adzah Al-Adawiyah yang bagaimana membina kehidupan, bukan hanya kehidupan beliau semata-mata, tetapi kehidupan suami, satu orang yang juga terkenal sebagai ahlul ibadah, satu orang yang juga terkenal sebagai orang yang alim, yang merawikan hadis-hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Barangkali hari ini kita mampu menjadi seorang wanita yang bukan hanya kita hebat, tetapi kita mampu juga membantu menjadikan suami kita seorang yang hebat. Begitu juga bagaimana Mu'adzah Al-Adawiyah, satu orang yang terkenal dengan ketokohannya, juga pada masa yang sama mampu melahirkan anak-anak yang hebat. Hari ini kalau barangkali kita mengambil tokoh-tokoh lain sebagai ikon kehidupan kita, contoh dalam perjalanan kita menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala, barangkali sudah sampai masa untuk kita melihat tokoh-tokoh salafus salih, ya, orang-orang yang soleh yang di awal yang daripada kita, bagaimana mereka menunjukkan contoh yang sempurna di dalam kehidupan mereka menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun barangkali kita melihat dalam sudut suasana yang berbeza, zaman yang berbeza, tetapi saya fikir dalam konteks kita nak mengambil pelajaran, kerana perjalanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala tidak kira apa zaman sekalipun, bagaimana suasana sekalipun, perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala tetap satu perjalanan yang sama. Cuma sejauh mana kekuatan yang kita garap untuk kita nak membina hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu para wanita yang dirahmati Allah sekalian, kita yakin Mu'adzah Al-Adawiyah tidak akan kelihatan ataupun tidak terlihat ketokohannya jika dia bukan satu orang wanita yang mempunyai kekuatan ilmu. Banyak disebutkan dalam riwayat-riwayat bagaimana ulama-ulama yang terkenal pada ketika itu dan sesudahnya mempelajari atau belajar daripada
Mu'adzah Al-Adawiyah, menunjukkan bahawa untuk kita menjadi seorang wanita yang hebat bukan dalam konteks dunia ini semata-mata, tetapi dalam konteks kehidupan kita sebagai abid, sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala, perlu kita menguasai ilmu sebagaimana Mu'adzah Al-Adawiyah menguasai bidang ilmu. Bukan sahaja menguasai, bahkan dia menjadi tokoh kepada ilmu pada zamannya ketika itu. Begitu juga dalam kita bercerita tentang Mu'adzah Al-Adawiyah, saya kira para penonton di luar sana dapat mengambil sungguh-sungguh kehidupan Mu'adzah Al-Adawiyah, khususnya kehidupan tokoh ini dalam konteks kesabarannya, ketabahannya. Para penonton sekalian, yang ini adalah suatu perkara penting dalam perjalanan kita menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kesabaran ini bukan suatu benda yang mudah untuk diperolehi. Ketabahan bukan suatu perkara yang mudah. Lebih-lebih lagi seorang wanita. Hari ini kita bercerita wanita yang menjadi tonggak kepada suami. Bagaimana mungkin satu orang yang tidak mempunyai kekuatan, ketabahan, kesabaran untuk menjadi tonggak kepada suami yang boleh atau mampu untuk kehadapan, khususnya untuk menjulang agama Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah dia tokoh yang tepat hari ini untuk kita ikuti, untuk kita jadikan suri tauladan bagi wanita-wanita yang mengimpikan kehebatan sebagaimana tokoh ini. Para penonton sekalian, insya-Allah kita bertemu lagi pada lain-lain kesempatan. Mudah-mudahan kita mendapat manfaat daripada perbincangan kita pada hari ini. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguh dulu majlis ilmu ini. Jumpa lagi minggu hadapan, hari dan masa yang sama, insya-Allah. Dan ingat, beragam muslimah, namun jadilah kita yang santun juga salihah. Assalamualaikum.